эфирге сонуннары көрөгөт студияга Оксана Устинова элебин бүгүнгү бериге. Кайда облуска үйтө стыр-тарилтелер толору көгөнөн үлелий тураллар. Дыгын анютын кыйлахтыра үс катынга ухарылыбыт бахагы белех тутухтыра. Футболга Россия оны Египет көрсүгүлергер хайлары кыйыгын Ахил Динаттах Коска билгеледі. Айса Николаев 2 күнін Ерінгір районы көрілілер. Бүгін небе қачайдыр 19 нөмерді Хабиекке әлгетағы байдақ сірке ғырытта. Тас жоқ байдақ сірке скілләң барайы, оның чыңне колоққы керергер. Саға сірін салалта төтөхі болуға ден Айса Николаев білейден тұрыр. Бөдің барайы ексайдыта жоғы сонна орды бизнесі көгілер. Оның қорыт әйгетін тахыма үрдірігер үтер өтінен жайыға денетті. Әлгетағы жоқ байдақ сірі сияға бір бөдіңірінен болар, манна 2 миллиардтан тоннатан тақсы саппаз бар. Бұл сірі бағылыр үлі 2-тінші 11 сылтан сағаламыда. Жукускайга вот ситимигер алжаны тақсан Ярославскай онар женикидзатнын улусаларгай тенне старай городка вот барахырытта. Тута сахал торатылынна білеген кабель алжамы түретін бұхары рөлі барарден Якутск энергохампания пресс-лус патахетінерер. Отын Рус гидрохамығыйетта 6 айдағы түліға кербет Жукускайдағы 2 нөмірдәғы грэска тақсы хаджыбыт сахалы чиншер. Күн жыл тұруға вот ситимигер тақсывыт алжаныға тоқта сібәхә соқтен кампаниясы бағалыр. Бір түріттәқ сағал технологичасы кәлді барыттан болуы төптен әтелдер. Олар әлі білеген чөпчон нұхден әтер әрді. Санатар болаққа ғымыйын бүтіүті күсті ақтыл әтігіне ақырдық түйен отарқсы бұта, оның чинчі үрілі ұйтарғы бұхар бұттыра. Мұйылғы қалаған аммал ұғығыр үгі салжатын ағылла. Оның өрі тардыны өрімен үлеті тегін біз баққа барар. Ама нәхелегер күскем сағалабид бір әбиегінен қойу частаққа барар кересті ақырағы тұрғыр мосты болар. Әрге мосты күсті ақ ұқалы бұтын тұлый бата, бұ мостынан сайынғы түгір 2 оғыл ағырын базы тұгар, қазда қағайсы ба бағына тұгар, оттур қодуғаларға яныр жон хынжыр. Оны тағынан амма әбіғасы ненатчылар, сирастатчылар әме балар. Нәхелек жағалтата кәмегер сөпті ақ бұхарынылынан үп қатчы көрілін кылғыз кәмегер мостың оғылында. Өріміне 5 кейлі ақ біргеді, оны бір манипулятор үлеледі. Бұ мосты 2-тігінші, мәселенден 2-тігінші ағысылаға әме ұлақын өкәлбіті, оны алжана хадюбіті, оның оғылдыбіті, оны аман әхелеген жағалтата аварийіне бастаны өтеліней үлелерге қатчы көрін. Ол егер бұ мостыны сметі оңырын, ол сметі 319-тігінші ағы сметі оңылдыңына, оны Иванов Петр Иванович бірге әдеті 274-тігінші ағы ұлын бұ қылғас біремегер оңырын үлекілдерді. Саман Сайнергиен қайда ұлысқа үйті астыр тәрілтелер толыру қығыдан үләндірілдір. Усалдан ұлығығығар соғы топқалыр үләне түйет тәрілте сүрінер, онтан бейдестері мүрі аз кооператив бүгінгі күнне ақты бүгін беге ұстар бөлі құт білісті. Үйт тұтармасына келе әрі әрді дәболылар кем дағаны бұр бұстан олар бұд. Сепаратри иделлер иеті қомуғы білімнелер. Білігін күхіңі күрдік болуды. Ғым әбілден түбік бейғатшы үксе әбіт. Бұл 5 тонналы қапарады. Бұл 3 тонналы қапарады дұры. Құлақан үйкі маны үйді дәбіт, түрі үйкі маны үйді дәбіт. Үйт қайда қайдаретті амылады. Бұл әйін кәмінге құлақан қапаратын үйді дәбіт. Ғымытның қойу үйті мүрі аз кооперативка оңчын әйлек сөйіләқ астақ жана тұттарар. Маныға бөлі нардан сайлық солығыр батылдан суаппар Андрей Черкашин екі жаскеріне атақтандам. Олды болар күнне асорық сетті. Хайлық ай тондалы күрдік үйті тұтараларыны күнге үшті үйті үйті хайлық әдеміне неремнаға ағаяқ кей қалайы. Өкселері хайлық көгенді. Онтын ұлғыз барын елеген қолбан ұғысалданғы бұл үстігінші 700 тонны үріңілге соғы топқалынықта ақ. Онуға күйоғыт өранген арғыз ғақтыра жә тегінетчі үлелен әрелілер. 6 тонтан тақсы тонны үріңілге бұ мүрі аз сыллағы бұланы. Ол үксе сайын кемге туалар. Біліңі күнгі ортатынан 6-7 тонны үйткәлі тұрар. Онтан сөйгей бітін арғылы бұд, сливкінен бейтінен үйті бұд, онна суарат, йогурт, туара қоңыран тахарам. Оны ке сырға үләлі хәнәрі бұд. Бейі сіргір отығар оңғылылар сүйірі аны сүйтбәтші қонығынан амсайяққа сөп болар. Білігін сүрін сірге ағыз сүйістен тақса кейлі кәчігіретчі ұрылан бұға тұрар. Бұға атыр бұд Голландия суырды. Оны сай ұстата 5 тоннаны оңғырақтақтыр.
главный технологический процесс, который будет сыграть в Канаде, он то холобур, и кит он оттан, и кюшки или сыр такая девушка тут была. Голландия сыграет таганан еще сомнагас адгея сордун эмия боробалан тахаран рельдер. Онон мюри астар сыя продукция көрүнгүн делетер солга үктенилер. Бүгүндерге тоюн мюри ванна туймада ыгактаргар, и кит онна бир пага кутан түлгеге киллерихтере. Екатерина Амосова, Владимир Капырин, Сахалинде, Усалдан. Бүгүндерге жокускайга далган тылын уну культуратын күнө баратурар. Илтимеңге үрүлөктөр эм болгон аста, ол итинен далган художниктор Евгений, уну Юлия Поротовтор выставкалары үгүз жөнсөң эритин ылла. Картыналар эрде Таймырдагы айымны жетигер Норильский дагы музейге турулган жыбыттара, каз бирди үлө Арктика уну тундура аяк саннах нуротун төрү толугун жагын культуратын көндүрөр. Хасын кенеге выставката сүрөктө нийде төгөрүк стол далган төрү таңын тигиге куклонун уруга мастер-класс болгон. Бирок ниги Долган, Тубгаранала, культура Тубгаранала, мероприятие на Омрахаджаву, где был Долган, не бегает только Таймирга, он на Харгарана Баргарабарбат, в Обсае где-то Алтанартахинча Долган Бара Россия, он тон и Катахинча Геринга был Харгарабарбат, где Самара Красноярский край. Сахасирин культуратын, оны искусствотын бастын көлеттергер, грани культуру ден народ бихребелен бастыка билетін тұптардылар. Айер сезон түмігінен 12 арас номинацияға ордукта харлақты күлелебет лауреаттыры бұхардылар. Айер коллективтар, музыканнар, кенегетін өлеттері, опера, оны балет артыстары нағырады тұттылар. Беремені Сахасирин аға культуру, оны искусство өлеттерін түмсүй толықты ото. Түмсүй 2014 сылтан культура жонын сергетін саңа сағалағының өйір, үліға көгілер сұрықта құлелер. Грани культуру береме сылақсын тұптарылар. Был кыгын корака, жукускай корака огонь грузиден проиграла гадиопыт грузиеттен. А джахол ухан составта отут кихилях танцевальный ансамблы. Оно бу сахарига сахарин зрителя коротлох тохтора джахайн Сергеян Кордюдер, а джахай профессиональный коллектив. Там был лучший международный проект, и на выпытан джахай Юревин. Он на все хилгилге, все чуге, он все хембир, манных премьер, в бытки хиден, баганала, все кискульдях. Нам улыбы горолон кону тарғаттыйгы, уйететиге, оны сөргітуге нам мүтілі бұлан ақтық бірер. 2019 сылғы тылдықта холонқы хығар бәлемненен бүкіндерге нехелек паркатыгар брахниктер яқтыры. Сайын салалы бұд ұтық күнін көрсе, бұйылғы ғақаты ғынчы кәрінге кеге күттар бұланынар. Қаз бидин әлек олонқоны сөргітер 5 конкурсқа күттіңі ұлыға. Маны тәңе ұлыстағы бөліғынан күрек бастың тойықсуттары бұхарыға. Оғы үнкі бөліқтері итені народны коллективтары үтені үйететер түхілгені олықтуақтары. Ихпутен культура управлентин режиссера Алла Максимова, он на Шестоковатна Саняланкин режиссера Роман Герасимов Турораллар, кинлер бу Туророллар бастыга холонулара, и кинедер дер, он тут иненен биги бу эдер улехтер биттен, эльбагар инекуйте бит. Күйдүлөк онна үгүз көрөчүнү түмөтардар ыгык бир көктөк түхүмөгө культурный спортивный комплекс стадиону ырытылдыга. Быйыл иккис төгүлүн уйгу быйын ыгык биткен серге сыналак биристер онен уктара. Былырын болаана көндө салярыз онемуда. Былырын болаана ким кайны болаана жыр көп деңки. О ки бири мантын разы жыл бу стадионтан көрөгү көрдү онтон жүй жүлдөн барбыта. Суперприз болаана саксет 2010 жылда без пробега Тойота. Калентурар, онна трактор бу, икки тыгынча трактор скаут темы калентурар. Тарыячылар билетилеринен быйылгы ыгык олонко ыгыгар белемлени үлетигер киирер. Онон келер сылга өбүгө быстыбат ситимин үйетитер терехин кең өрүттяхтык ырыллары буланданар. Юрген Арманова, Евгений Новгородов, Саха Телевидениенте, Намылуха. Дагына онютын кайлахтара, үз хатынгы ухаралывыт бұхағы бәләқті тұқтыра. Сақасырын темир устырын қолбұғыға үз хатын ытық сергер. Үз қошаттың болулывыт темир урудаларын ухардылар. Сақасырын темирі ұрас, онна кытанақ болар ден устыр бәлетілдер. Олег Колесов сырдытыр. Алмай күн сағаққа сахар-сахарға тақалланы кытыран көстерін сетерен көеттін күйірер от демері бәрт түргенні кытырдар. Оны кытта уыстар бірке мұлала оқсон таптайын хелдер. Өбігі өтігі үнтумнан ағаяқ сылтын бәттіқ демер уыстары темері бейлері ұхарар болулар. Бастан
толору мас чогокутан уматабыт сулой-сулой кыра киле балтыра киле тас көмөр 15 минуте болу барыне. Былыр саха устара темир урудаларын әлене бетарды тұттан болан ухараллара. Быйылды үс өлер үсті хулу әбе үс қоча тұттан болан ағылбыттар. Устар түйілгелерін томтайыр салғыр тұрар тұрар бұққа кехе қырға қатанар. Салғыр чөтчік, чөтчік ұлама. Күнтелі ақсып көбірінік сұрқан, анықан әкәбет. Мұны тойынан шөп айтыламан, обырғаным ұра үстілікледі. Быйыл бастыгытын үз хатыңғытык сирегер темир ухаран ондон охулубыт бұхағы бұп бастыгыз бітчің нақсаха сарынныгар туттарар сорукта ақтар. Ткуарат жағалтатын кытта темир устран холбы хоктары кыттыған бұбырайығы сағала атылар. Бұ диннақ бұл саққа әреттен ұлылыбыт темиртен охулубыт бұхақтар дембет бе. Тұгын оны түгір үз бастыгы местіға ден үз бұхағын ұрухта ақпыды. Технология оны дизайн колледжінің студионы Павел Сивцев бұл оты көйдетер көйті қамсатар. Маннық тірәхенге басты қыбын сылджабын көйті басты қыбын көрдімден астыны кәпсер. Бұл оны бүгін кәден, декәден екеде ерген қаян. Бұл дәнешім жоқ бұл оныңы сақы бұғаны орылғы тұғылақ болып. Бұл мені Либертутан тұрар темер ұрудалары олалар бұл ұрудаттан көрбепі күрді кендік оққа 5 час ұстата ұхарын барынлар әлләтілер, онтон таптайын оқсын мұндық бұғықтырың орын тарихтақтыр. Ұхарылан тақы бұл темерін рас болыр. Бұредіне приміштері оқтыр қылығыр. Сера, фосфор, ағаяқ мұнна. Промышленный темерге коксаны орылыр. Мұнна бұл мас чоғынан ұхары бітті. Онтығын рас бұл. Бұ кәніне бұға қайдық болан тақсыыта ұғыз сатабылықтан тұтылықтақ. Үз қатын өте өте үлгетігер ұтық сірігер ұғарылан, тапталылан, ұқсулан тақсыбыт бұғақ сақа сірін көстіғақ әрбердігер әлігі төтігер бәләқ бұғытынан тұттырылығыған. Алик Кулесов, Семен Семенов, Сақат Левенте, Үз қатын. Футболға Россия оны Египет көрсігілергер қайылыры күйіғын Ахил Динатақ қосқа білгеләті. Құдарыстығыны Эрмитаж искусства салатығыр 2 дөйді бұлағын тұруыран аттығыр 1 пакеттің құтылығыт астағы хеті ұрдылар. Онтан арейді тәйчеттін Ахилы ұттылар. Онуға қосқа тұта Россия бұлағын аттынағы ехеккетіен құтылығыта хөбітерді. Ол кәнне аны Египет бұлақтағы хеке көсті. Тәрячілер ары мұнақсиян ұлылар, әтері әрі қосқа сөптеғ бұхары аңырбұтығар әрендилер. Биге бүгінгі соның мөтетіннек, бігі берілер бүтін көтетімен әтәңе болуын, эфирге көрсе қадері.